One, two, three, four, slebeo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungkin konten ko agak babeda saketek. Kini wak moto ota, se moto ota lamak samo, apo, setan ko. Apo moto ota se, Pak? Apo tu? Ah, apo se lah. Ang ketek di ma dulu? Ketek den, itulah, den ndak tahu. Mungkin den raso den di Padang. Wah, ang ketek ndak tantu ang di ma doh. Raso ang kecek ang. Yo, soalnyo den pindah-pindah dah. Ah, awalnyo ang dari Padang ko. Ang lahia di Padang. Iyo, lahia di Padang. Tu? Gadangnyo di Dharmasraya. Umua bara pindah ka Dharmasraya? Kelas, sasudah SD lah. Berarti SD di Padang? SD den 1 sampai kelas 3 den di Dharmasraya. 3 sampai 6 di Padang. SMP di Dharmasraya. SD di Padang di ma? Di Sungkai. Tahu ang Sungkai tu? Di MTsN sabalah Parak Laweh. Sakali gas dari rumah den tu, yo. Di situ ang sakolah. Yang ma tu? SD 06. 06. Bara tahun ang situ? 3 tahun? 3 tahun. Ikon sekolah tu adiak den. Berarti ang baradik kakak sinan sekolah tu? Iyo. Namo si Fauzan ke? Si Fauzan ndak ado, Fauzan SD-nyo. Ah, itulah, den ndak tahu yo, Fauzan SD di ma tu. Oh, iyo, SD-nyo di Sukapadang, yo, baru tadi ndak ado. Berarti ang tamat di SD Sungkai 06. Iyo. Pindah lah ka Dharmasraya. Apo penyebab ang pindah tu? Gaek den hobi apo, betualah kan bana, panjang den. Oh. Si Bolang apo gaek ang dulu? Iyo. Asik Dharmasraya ka Padang se. Karajo gaek ang tu? Itu karajo den. Kecek den kok pai healing-healing lo gaek ang. Berarti gaek ang karajo di Dharmasraya tu, yo? Karajo tu? Punyo spare part oto. Spare part oto. Bara tahun di sinan? 25 tahun. 25 tahun? Berarti SMP di Dharmasraya? Iyo, SMP di Dharmasraya sampai kelas 3, SMA baru di Padang. Nah, itu pun nyo campan di sekolah PGRI 3 dek gaek. Alasan nyo campan tu supayo sadar diri. Ko. Ah, kecek SMP di Dharmasraya kan? Tamat. Tamat sinan ang tindak. Tamat lah, walaupun paket. Berarti ang ketek tu pakak je, yo? Bukan pakak. Mada lah, nak. Iyo, mada, yang mada je lain. Madang tu, baa madang tu? Dulu tu den SMP tu hobi kayak, apo yo? Kayak, cabul. Indak. Kayak hobi main judi. Game judi. Penalti, taruhan taruih tu. Sakali penalti 100.000, cik. Itu kan main-main bola, kan? Iyo, kan, setidaknyo dia lah masuak sekolah tu. Ya, gara-gara main penalti ang ndak sekolah tu. Iyo, pitih. Main penalti ang dari pagi sampai sore. Iyolah. Kawan den lebih banyak umur-umur 30 lah, umur 40 lah. Waktu den SMP, jadinyo terbawa arus den. Berarti ang di lingkungan ang situ tu ang bakawan samo yang di ateh ang? Iyo. Jadi ang, inyo ndak sekolah doh, jadi terbawa-bawa dah. Inyo lah tamat sekolah, wah. Iyo, inyo lah babini, tapi inyo main game baru, main judi baru, itu den ikuik lo. Jadi, judi tu, kalau untuk kini ko lah biaso, ndak. Pitih haram lah kiro, pitih halal tu lah. Capek bibiti. Ah, reaksi gaek ang waktu ang ndak lulus SMP tu? Anak pan. Ini kata. Ado nyo antam kapalo den, nama den. Jadi susah. Tu nyo suruah siang ambiak paket dek gaek ang lai. Yo. Ah. Ambiak paket tu di Dharmasraya atau di Padang? Ambiak di Dharmasraya. Ndak lo lulus tu. Lain lulus. Dia ndak lo lulus. Pakak ado utak dia. Sudah ambiak di Dharmasraya. Langsuang pindah Padang. Pindah Padang. Alasan ini meninggai den, aden sekolah Adabiah tu Don Bosco. Dan ternyata Negeri 3. Yang paling parah, parah di laki-laki udah 10.000. Tapi 10.000 tu kan lah gadang tu. Eh, di Dharmasraya ndak tahu den 10.000 tu doh. Bayo. Hari pertamo sekolah di situ, saya dah tanyo, nasi goreng bara, cek bilang. 5.000. Ah, itu saya tak terkejut den 5.000 ado di Padang. Di ma tanyo? Nasi goreng Uncu, 5.000. Ma 5.000? Iyo, 5.000 nasi gorengnya mah. 3.000 dapek. 3.000 dulu lah tu ah. 10.000, dulu 10.000 di Dharmasraya tu. Aia lah 1.000. Lontong 15. Kalau den, den mada je ketek lah, buat. Tapi mada den tu surang yo. Dalam bentuk bakawan-kawan tu. Kalau den mada den, iyo tapakso bakawan. Aden dulu SMP dang, aduh sakik ati den urang Jawa dang. Lah bukan urang Jawa sih, iyo kayak kan di Dharmasraya tu banyak macam-macam, urang Jawa, urang trans kan banyak. Urang trans banyak. Ya, tapi den yang kadang Trans TV tu. Ya, tapi yang sakik ati den, jo urang tu ciek yang kayak, kawan den lah pendek, sapendek-pendek tu dari si Ed lah. Mano kan si Ed lari? Dia si Ed tu lah pendek tu. Batas peminatnyo si Ed. Ah, jadinyo, inyo lah pendek. Nyo bae lo di urang tinggi, satinggi 170 ah. Tu kanai antam se yo, tu kawan den ndak tarimo doh. Tu udah kau se urang. Iyo. Ah, tu nyo keroyok dek kawan den sadolah. Yang keroyok tu ndak dang, sakelas. Tibo polisi. Yang dibayar tu ado polisi lo. Ah, satu dalam mambayar tu. Satu. Nyo bayar, nyo tabui dek gaek den. Ah, pakai piti segala macam supayo anak kebebasan. Tapi yang ketek waktu tu termasuk urang yang bapitih tu atau apa? Namo piti mana gaek den, ado lagi. Iyo, namo awak ketek tu ndak mungkin awak karajo ketek urang. Alah, den lah karajo. Alah karajo. Taruhan bola. Itu ndak karajo tu, tu. Itu kan sudah karajo lah, main game den, game tu lah karajo den mah. Game pendapatan den di game dulu SMP, main game Perfect World tu kalau ndak salah tu ado 2 juta, 2 juta piti dulu ah. Tapi di Dharmasraya tu, apo perbedaan Dharmasraya jo Padang setelah pindah ka Padang? Ado hotel. Di Padang ado hotel? Iyo. Dharmasraya ado? Ado ciek nyo. Ciek nyo? Ciek atau duo nyo. Tu? Ado plaza-plaza. Di sinan ado? Ndak ado doh. Tu ado, ado sinan nyo. Eh, plaza ado di Sukadamai, tapi ado di Kota Baru. Tu ado sinan nyo. Ladang. Ladang, off-road, Trabas. Pernah main tu tu? Lai. Pernah lah, cubo sadolah. Ah, kalau urang-urang tu, kalau cewek, kalau cewek sih di Dharmasraya susah dah. Harus ado piti, Pak, banyak. Yo, mayoritas kan urang sinan bakeprang sado. Urang tu baladang sado kan? Iyo, wajib sih. Ah, ado baladang sinan. Kayak den sukul. Hidupnyo ndak nio baladang. Tu? Iyo nyo, iyo lah punyo super pak tu. Ah, tu pas SMA. Pas ang nyo masuakan ka PGRI 3 dek amang, a reaksi ang? Kami ndak narimo kenyataan. Ngerutuak-ngerutuak surang, ora? Iyo, salamo saminggu den ndak masuak doh, Pak. Ko sekolah ko. Iyo. Alah nyo agiah lanjo 10.000, Honda kelas 3 baru diagiah. Yo, tapi dulu emang PGRI 3 tu bukannyo mancacek lah. Yo, masih jauah lah. Tapi kini kan lah agak rancak. Gitu. Tapi, yo namonyo baliak PGRI 3 tu, lai tamasuak rancak, namo tempo sekolah rancak sadoalah. Yo. Ndak masuak ang saminggu doh. Kan ndak masuak den, mah pas partamo mukul di sekolah. Iyo, ma tahu den, den kan ndak selokal memang ka satu tu. Selokal mah. Ma ka satu ak selokal. Oh, selokal di Tampil yo. Ado selokal di Rayap, di Free. Kama? Hah? Ka warnet? Indak. Kama? Yo, den mancaliak pulang sekolah tu, iko sekolah yo, cek den. Ndak, ang ndak masuak 10 hari tu, ang kama di rumah? Yo, di rumah se. Tu cek gaek ang? Yo, gaek den, den ndak sekolah tu. Tu? Yang bayanglah sekolah. Ndak berang gaek ang atau baa? Ang ndak masuak 10 hari. Tu yo berang, Bang. Berang. Tu ang, reaksi ang? Yo biaso se. Ndak tanggapi bana. Ndak. Ah, Baa kok bisa ang masuak liak ka sekolah tu? Kan ang ndak nio bana ko lah, sampai 10 hari ang ndak masuak. Baa kok masuak ang jadi dan tamat ang di sinan jadi? Itulah, Dang. Hari partamo nyo mintak pindah, tapi gaek den ndak buliah doh, gaek den masih Dharmasraya, Bang. Tau ang, manjapuik lapor den alun pernah gaek den doh, gaek den alun pernah sobok di sekolah tu doh. Tu sia japuik lapor ang? Ah, den sewa urang manjapuik lapor. Ah, tapi den partamo masuak PG3 tu lah. Den tamat dari sekolah, ndak ado den lamar-lamar dari SMA negeri, den langsuang ka sinan. Dan den pai baduo samo kawan den tu. Pas sudah den mandaftar kan, den tanyo kawan den. Jadi dak awak baduo sinan sekolah. Ndak ado baurang doh. Gitu. Aden dulu pas partamo sekolah se di situ langsuang. Tapi ang ka satu ngangak bana buak. Iyo, aden ndak tahu pergaulan urang Padang jo Dharmasraya lain lah. Dharmasraya sero, Dang. Makan sero, maliek babi banyak. Pernah makan babi ang? Gilo ang, ndak nio den. Tapi lai pernah den kicok saketek. Yo, baraso. Ndak, di apo, di pondok tapi. Oh, lah di Padang, yo. Iyo. Ah, angko. Tapi pai baburu ang sinan pernah? Lai. Anjiang yang mairik ang? Ado lah mairik anjiang, Bang. Ah, sampai di ma ang bisa, oh, kek ko pergaulan di Padang, di Padang ko. Ah, sampai ma ang, kiro-kiro bara bulan ang bisa memahami, yo? Ndak ado sampai kini ado memahami doh. Tapi ang ka satu ang sopan ka den ang puak. Serius den mah. Bahaso isi jalan ang sapo den. Nyo, awak tu harus beretika awak di urang-urang. Yo, beretika. Awalnyo yo beretika ka den. Tapi sudah tu ang lah salokal jo den ang kelas duo. Tu ang lah barani ang pacaruikan den. Ndak, nyo gitu lah, Mak. Aden kan dulu sempat lo les di Gama dah. Les Gama tu dah bukan cari ilmu kawan den ajak. Untuk main bola baru mah. Di Gama Padang. Iya. Main bola? Iyo, main PS. Oh, main PS. Tapi ang kan ndak lawan jo den main PS tu. Bisa, kini lah bisa. Den lah bisa main FIFA. Kan dulu. Kini lah bisa den mah. Dulu kan ndak pernah manang lawan den lah. Oh. Mambayia taruih ang. Tapi, den baliak seru jo batangka jo si Bobby dah. Waktu tu main mandat lah. Iya. Batangka. Aduh. Dan dari mau kenyataan kalau kalah. Ka Bobby ado bapikia dah sih. Tak ado nak mainan. Dan tapi ado nan galak mancaliak ang manyabarnyo tu, buak. Antaro den ibo caliak urang ko bacakak. Tapi den ado galak. Alah, Bob, iko cuma game nyo. Nanti kadang ado kesah jadi urang-urang yang pakaro saketek di pakadangan tu batangka dang. Tapi sudah tu dak ado main-main apo lai dak? Dak. Main-main baduo-duo dak, dak. Yo, Heru lah trauma lo dang. Nyo kalah tu kan? Kalah. Nyo andan jo sia, eh? Jo den raso den. Ah, jo aden jo Bobby kalau dak salah. Yo, aden samo si Heru. Yo, jo si Heru. Yang mambayia aden, yang batangka si Heru jo Bobby. Yo, sabagai lahan yo, buak. Iyo kan, setidaknyo pitih den yang kalua dang mah. Yang den tarimo kekalahan. Yang marabuah si Bobby dang. Ah, waktu sekolah tu, waktu kelas satu, buak, ah. Kalau den jujur, ah, den ibo caliak sanang kelas satu, buak. Sanang den ibo caliak diri den, buak. Ndak, ibo den dalam artian, ang kan sekolah ba-Honda. Nah, itu kunci tigo kan. Honda tu di sekolah, buak, ah. Pas tu, alah mode punyo rakyat lah Honda tu. Padahal keluar main ko Honda-Honda awak, bisa lo awak indak pakai Honda. Ndak, ado yang labiah parah, dang. Apo? Kawan den mambawa Honda, kawan den manjatuah, ado yang manggantinyo nan jatuah, dang. Baa kok bisa model tu tu? Nyo nyalah Honda. Iyo. Tu salahan. Tu salahan, dang. Ndak pandai giang manolak tu. Iyo, baa dang, aden dek bakawan-kawan tu den mangalah juo. Yang parah den sudah baliak PGRI tu dang, mah Honda den dibawa standing gai. Iyo. Dulu den kan masuak anak gaul-gaul Padang tu. Ado tulisan AGP. AGP. Anak gaul Padang. Banyak dang di Facebook iko sagalo macam, duduak di Taplau kan. Kalau ndak di KFC. Kaduonyo anak SMA Adabiah tu. Dapek. Aden dapek. Tapi namonyo den ndak suko pacaran, jadi pangan dah. Den kadang heran lo mah. Ado cewek yang mandakian den, den tolak. Kalau ado cewek den, den kesepian. Ado hal yang paling memalukan yang di PGRI 3 tu apo? Aden tahu sabananyo, Buak. Tapi den pura-pura ndak tahu sajo lah. Ndak mungkin di baliak pintu tu doh, kan? Iyo, baliak pintu. Jadi paja ko ado cewek dulu, kan. Ceweknyo ko nge-chat dek kawan salokal lah. Iyo. Iyo kan? Nyo tembak dek kawan ko, nyo tembak. Gitu. Dah, pulang sekolah kau, pulang sekolah. Kecek den kok manga paja ko di baliak pintu ko. Den caliak manangih, Buak. Buak, den manangih. Iyo, bayangkanlah. HP den nyo salangan. HP den salangan, salangan untuak main game. Tapi nomor HP cewek den nyo ambiak dah. Sasakik ati den dah. Ah, tu yang paling mengesankan lah di PGRI 3 tu. Tak ado doh. Penyesalan banyak. Baa kok penyesalan lah? Yo, den kanai tolak dulu dek cewek dah. Padahal tamat sinan, baa kok manyasang. Gara-gara kanai tolak cewek manyasang sekolah sinan. Ado yang rancak sudah tu dah. Ndak ado nan rancak, tapi yang gaduah ado. Itu penyesalan. Alah, kanai tolak lo tu. Ndak ado cak lah, nan nio doh, Buak. Padahal den lah lamo dulu mah. Katiko den lah gapuak, baru cewek nan dakek jo den. Anjing. Kadang heran deh. Mungkin cewek di salokal tu lah tembak sado parak. Dah. Anak IPA, ndak lo sado lah. Iyo kan, paling ciek yang indak tembak tu nyo. Dah, banyak. Baru urang yang indak. Yang den tembak kalau di PGRI tu mah, barampek lah, salah barampek tadi. Terus ni? Nah, mungkin barampek lah. Iyo. Dulu kan ado ati lo jo pacar. Iyo. Ah, urang lah baralek gini, ah. Lah balaki, ah. Kok jangan jajang lah laki ko. Iyo. Kelas bara tu? Kelas 2. Kelas 2. Sabalum Kan ati yo. Bontet dong. Kecil dia nang yo luri-luri panganang, buat kiro panganang kumuah aja gitu. Tapi pernah, pernah ka kaba, pernah ang maajak pai nonton. Yo, pas di Nyonya. Pas lah tamat. Yo, ado lah di Nyonya, karajo di Nyonya. Ko den ajak. Yo, kato den ado cowok ilang tu. Hah? Tu den dapek nomor dari sekolah lo kan, dari SMA tu. Tu den apo ni? Tu den chat lagi kosong. Iyo, Ji, nonton lah. Beko berang laki. Sakajuik den dang. Mangas. Dulu kan gitu dang mah. Den chat lo dang mah. Pas lah tamat yo. Iyo. Den chat lo. Ado laki ji. Kiro den chat IG yo. Sial. Itu duo tu yo. Yo. Patang, ah. Patang. Patang-patang. Pas putuih cewek den. Baru. Tapi pas sekolah den lalu ajak, ya kan? Tolak den. Tapi lagi ni ko. So, ulang lu liak. Iyo. Namonyo? Ndak. Ado minta cari Adam. Cari cewek. Ado 30 juta. Ado cewek, Pak. Mahal cek den. Macam dia babini se lah, lancuang lah. Tamat sekolah tu, kuliah tu, ah? Yo, kuliah di mah. Di mah. Ah, jurusan apa? Sistem informasi. Tamat. Indak. Weh, tapi tamat, indak tamat, dang ado lah pernah mambawa namo kampus. Ah, iyo. Tapi, itu yang mambuek ang ndak respect ka kampus tu, kan? Nah, bukan ndak respect, tapi nyo pasusahan. Soalnyo den kuliah tu indak kuliah bana mah, kalau kini raso den mah. Yang di story den kini ko di IG tu, samo tamat den dinyo mah. Iyo. Padahal ang lah mambawa namo kampus ka Jakarta, kan? Iyo, tapi susah deh. Talambek babayia kuliah sahari. Sahari, yo? Langsuang ado barantian? Nah, langsuang ado barantian, sabuik se semester bisuak se lah masuak lah itu. Oh, nyo undur semester ang. Itu ang ndak muah doh? Iyo lah. Maleh lai. Cabut ang lai. Cabut se lah, bisuak kuliah liak. Dan tak jadi di kuliah dah. Lai, 2 tahun lai. Itu baulang dari awal liak. Bali ijazah. Di ma rencana kuliah? STIA lah. Dan nyo payah. Ang waktu ka Jakarta, bawa namo kampus tu dalam rangka apo tu? Turnamen PUBG. Juara senang lah. Nomor 16 lah dari 2500 kampus. Nomor 16 ah? Iyo. Eh, nomor 15 yo? 15. Ndak sempat juara kan. Tapi kan mamacik apo tu nampak indak? Itu tropinyo Gunadarma. Tukang salang. Iyo. Iyo, ah, salah lai. Tu baa ndak ado lanjutan main tu? Bosan dah. Kan bisa jadi pro player kan? Piala trofi lah banyak di rumah. Mano ado lai? Itu kan piala tim atau individu? Ma ado bisa individu dah. Nah, tim kan? Itu yo tim. Apo salahnyo lanjutkan bisa jadi pro player? Dan iyo den doh. Jadi pro player kan jangan ajak-ajak waktu apo nonton tu tanah muah aja. Soalnyo bisa dang mah, ado lah upload kan, jadi itu bebas dang. Tahun bara cabut dari kampus? 2019. Berarti lah 3 tahun lah. Iyo. Eh, 2020 yo? 2020 lah. Pas covid tu. Iyo. Tu percintaan itu. Bako deh tu, tu. Ang tipe urang yang suko bapacar-pacaran atau ba? Ado ni urangnyo ndak suko pacaran bana, deh. Tapi pernah pacaran, kan? Lai. Bilo? Kan den baru putuih tahun patang. Ba, dari ma kenal ang nyo urang Padang yo? Aslinyo Padang, tapi kuliahnyo di Mesir. Tu? Yo, den kenalnyo dari kayak di aplikasi gitu dah. Ado bisa kayak sobok. Cewek online loh. Iyo, dari situ lah. Padahal iseng-iseng den kan, ado majan urang tips kayak, ah, nio mami kuliah itu segala macam. Tapi biasonyo den jarang baper, kayak bisa ka dibaper den. Inyo lo nan mambaperan ang. Itu. Kan inyo yang nembak den duluan. Inyo nembak ang? Iyo. Oh. Jadinyo paniang den. Kok bisa den sajelek ko, kayak cewek yang nembak den, iyo se den. Bilo tu? Pas ang lah tamat kuliah, eh, lah baranti kuliah. Pas nyonya tutuik. Sabalum nyonya tutuik sabulan. Di September. Tahun 2021? 20 lah. 20 lah. Bara tahun ang? Apo ko? Yo. Lagi hoki dang mah. Bisa satahun, ampia satahun 2 bulan jo den. Putuih ang akhirnyo. Putuihnyo karano disabuik nyaman jo urang. Ndak, salamo ang pacaran satahun tu kan, pernah sobok? Ndak, tapi rencana ka sobok kalau lah salasai wisudanyo. Nyo kuliah di Mesir kan? Iyo. Ndak insecure ang? Malah inyo insecure jo den. Inyo insecure yo? Iyo. Padahal inyo kuliah di Mesir lah. Inyo insecure dang mah. Inyo sabuik den kayak, apo yo? Kayak ndak bisa bagandeng gitu, kayak misalnyo, aden dek karajo, iko sagalo macam, yang cek lai den hobi lo baco buku. Itu insecure yo? Iyo. Gara-gara baco buku, ah, insecure yo? Ndak, bukan baco buku itu, dang, wawasan dek banyak, iko sagalo macam. Ya, padahal kan nyo bisa juo baco buku kan? Bisa, nyo banyak buku emang. Samo-samo banyak buku kan. Tapi yang inyo tu insecure-nyo dek, di umua saiko, inyo ndak pandai mancari pitih. Aden di umua iko lah dapek sadola. Impian gaek den lah diwujudkan iko sagalo macam. Nah, situ nyo insecure. Ini masih impian gaek baru. Inyo lah tamat? Alun, tahun bisuak. Padahal dang mah barangnyo lah den balian. Tu. Macam manangih lo, ang. Barangnyo lah balian. Barangnyo lah dibalian. Apo tu? Kayak den palingan bisuak mah, awal tahun bisuak. Tahun bisuak tu den bagi hadiahnyo mah, kayak misalnyo diminta batiak, sepatu, cincin. Janang ndak dinyo lai doh. Hah? Ah, betul. Dan kado tu tetap agiah. Dan agiah lah. Sebagai mantan yang baik, inyo yang buek orang yang tepat, itu pasti den agiah. Ndak ado beda tu, kayak mantan yang pertamo den, mantan pertamo den agiah, agiah tadi. Oh, yang waktu ang nangih di pintu tu. Iyo. Walaupun agiah ka cowoknyo hadiah. Ah, agiah ka cikainyo. Iyo. Yo, agiah lo ka cowoknyo. Den caliak story mah. Tapi raso den duo kali ang model tu rasonyo lah. Dia silver queen ciek. Yang silver queen tu baa. Tu kawan SMA ko. Tu kawan SMA ko. Balai, kayak Ah, ang magiahnyo silver queen coklat lah, coklat. Dalam rangka ko, ang ba tu tando ang suko jo inyo, atau inyo ulang tahun, atau Kayaknyo ulang tahun lah, bro. Kayaknyo ang memang suko jo inyo. Iyo. Ang memang suko jo inyo. Tu ang inyo. Iyo. Nyo tarimo dong. Nyo tarimo, tapi bagi duo jo kawan. Jo urang itu lo liak, dang. Jadi duo kali dia bantu itu, dang. Alah. Berarti kalau disimpulan, kalau untuk percintaan ang masih kurang lah. Ado sabananyo, dang, mah. Badan se yang kareh, dang. Tapi hati den lunak, dang. Jadi paniang den, kalau lah kanai senggol, hati den rapuh den, dang. Berarti ang pacaran duo kali tu nyo? Iyo. Di Dharmasraya lah dong? Itu kayak kawan-kawan gitu. Dakek, tapi dia ndak pacaran. Tapi yang waktu SMA, apo tu, ah? Ado namo tu? Banyak baraja lo den dari ang mah. Apo tu? Kayak ang fotografer. Den baraja lo. Sampai kini den indak pandai pakai kamera. Lain lah, pandai saketek-saketek. Tu, oh, biang banyak bana tu SMA puak. Yo, bilang piti se sadola dah. Fotografer ang menghasilkan. Lain. Tu apo lo, lai? Gym ang pernah lo nge-gym? Gym tu yo. Tapi ndak kurui-kurui. Kurui mah. 70 barek den mah. 70 tu ndak kurui tu doh. Gagah juo den aku mah. Kan ndak juo nio nyo juang lah. Nyo atlet. Apo? Nyo atlet bola. Oh, kamu nyinggung mah. Iyo, baleh dang. Nyo taralang itu ah. Ya harus atlet lo puak. Itu. Tapi kalau ang jadi pro player kan itulah termasuk jadi atlet kini. Alah, alah masuk itu kategori. Tapi kalau ang jadi pro player tu ang bisa singkirkan nyo apo. Lai bisa lo dong, dong. Badannyo gadang. Hah? Badannyo gadang lo lai. Tapi syaratnyo atlet ang nio bana di sini. Dia sabuik namo buliah ko? Bangsat lai. Tapi ang ado rencana, rencana ang, wah. Tiok maangek-angek mantan ang, wah. Iyo, inyo ulun mah ko dah. Kadang den paniang caliak inyo kadang. Inyo nyabuiknyo, inyo lah ado cowok. Kiro ditipu den dang. Sia ko? Mantan den. Inyo lah ado cowok keceknyo kan? Iyo. Kiro? Tu den tunggu-tunggu dang lah semangat den nunggu kan inyo lah ado cowok tu den publish lah cewek den lai. Kiro indak dang. Samo-samo jomblo kaduo dang. Ah, hal yang paling mambuek ang drop dalam iduik ang apo? Gaek den lah. Pas gaek ang manikah. Iyo. Tu tahun bara gaek ang manikah? 2017. Oh, pas lah tamat sekolah. Iyo. Padahal kayak lah, aku dulu dah tamat sekolah, dibukaan ko, tukang barampek. Nah, itu. Tapi dia ndak nio doh. Tu mangko dia maleh sekolah tu. Dia gara-gara ado janji tu. Tapi, Wak, kayak dia lebih capek lo pai dah. Itu ambek ang drop. Iyo dah. Bara tahun ang? Dan dari Pejaten baru tahun, apa, 2 tahun patang dah. Berarti baru ang baru ya? Iyo. Lah berdamai ang jo aja. Alah, itu dah bakal roasting urang lai. Ah, yang mambuek ang bisa bangkit dari itu tu? Ndak ado doh. Masih ndak ado? Dari kadai ka kadai, ibaratnyo den manjago kadai, jadi ndak kasepian den tu. Ang jago kadai surang yo? Ya kan, setidaknyo den ado masuk pitih. Berarti pitih lah. Iyo, pitih sumbernyo dah. Berarti yang dari ketek emang utang pitih yo. Nah, itu. Dan rencana ndak ado buka kadai surang. Lah ado patang-patang lah. Aden disuruah dari kawan-kawan den. Tahu, Bang? Aden mati itu disuruah dari kawan itu. Aden pernah ado kawan. Aden tanyo-tanyo usaho den, aden apo dang, itu sagalo macam. Sudah den, sudah inyo itu dang. Inyo minta diskon tiok hari dang. Diskon? Tiok hari. Tiok hari? Iyo. Bara persen? Iyo, dikurangan taruih dang, dari hargonyo 20 jadi 10 ribu. Kalau untuak inyo tu, ya, jadi ini tu. 50 persen lo nyo minta, eh. Nah, itu. Tapi ado usaho kayak usaho ciek, salabiah dari kripto, dari game, jo iko. Yang tahu den mantan den patang. Tu untuak ke depannyo, target lah. Biaso target den, yang penting den ndak rugi-rugi bana untuak kini ko doh. Rugi dalam segi apo, Bang Aleh? Pitih lo liak. Untuak mamikian untuak ka nikah. Kayaknyo 28 atau 30 lah. Umur 28. Ya. Kok lah lamo tu bana? Ndak tahu den baliak di mano tadi. Berarti masih berharap inyo, ya? Bukan dia berharap. Berharap inyo atau yang agiah coklat tu? Rancak urang e lai. Yang ma rancak? Urang e lah. Iyo, urangnyo yang ma? Mantan atau urang yang agiah coklat? Kalau misalnyo suruah miliah, wah, nyo nio ka ang kaduo-duonyo. Mantan ang nio balikan jo ang. Tu urang yang agiah coklat tu nio lo jo ang. Sia ang piliah? Mantan den lah. Mantan ang. Baa kok ndak yang agiah coklat? Berarti tu masa lalu sajo lah. Nah, itu. Jadi benar kan ditolak? Pas SMA kan, bisa dikecekan, pas lah kelas 2, semester 2 lah, baru dakek kan? Iyo. Itu kan baru pindah. Itu barampek, barampek kan? Iyo. Si Heru, si Ed. Dalam barampek tu sia nan paliang banci? Mangko banci, nyo den piliah barampek. Tapi si Ed lah. Si Ed. Yo. Baa bana yo, banci. Padahal nyo acok ka rumah. Pakak kalau diajan. Dan awak waktu tu pernah sempat lo buek baju dah. Iyo. Baju apa? PKPS, Bi. Artis. Nah, itulah, ndak tahu lagi lah tu. Ado ndak tahu arti. Nyo pakai dari Rahmat mah. Ado baju tu ndak ado rumah ado dari Rahmat. Ado, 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 ado. Dan pas SMA, kelas bara awak pai, kayak pai ka lua-lua tu? Kelas 2, eh, kelas 3 kalau ndak salah. Tigo dah? Iyo. Pai ka lua-lua kota kan? Iyo. Tu sia punyo ide tu, den ndak kenal. Si Ed tu liak. Si Ed. Iyo. Partamo awak ka apo kan? Eh, ndak si Heru yo. Partamo awak ka ma? Ka Lubuak Bonta. Ka Lubuak Bonta. Lubuak Bonta, tapi Lubuak Bonta alun sarancak kini lai kan? Nah, rancak yang dulu lai. Yo alun-alunnyo barasiah-rasiahan dulu kan masih rimbo. Dan alun-alun ado urang manggaleh di dalam tu lai. Yo kan? Masih alami lah ibaratnyo. Sudah tu? Ka apo lai, ka aia tajun tujuah tingkek. Ma. Iyo. Baru kaliliang Sumbar. Dan itu alun urang tahu sado itu dah. Dah. Eh, tujuah tingkek lah. Bukan alun samarak kini lah, eh. Lubuak Bonta yang alun tu. Yo, waktu Lubuak Bonta tu masih ciek-ciek duo tahu urang tu. Iyo. Dan sudah awak pai tu baru Lubuak Bonta tu kanai posting di Instagram kan, baru rami kan. Tu ka tujuah tingkek. Tu baru ka lua-lua kota lah kan? Iyo, lua kota lah. Sampai-sampai wali kelas, kelas tigo mangecek ka gaek den. Inyo ka ujian, Bu, tagahan nyo pai ka lua-lua kota tu, Bu. Dari ma nyo tahu? Mungkin di Instagram wak nah. Atau Facebook wak. Tapi yang paling sero dang salamo awak pai jauah-jauah tu lah. Ado yang sero tu? Ado yang sero dang lah. Tapi den ado ciek yang ndak sero tu den tu. Tu ah. Waktu awak pai ka Sawahlunto. Ah, tu kan tas tu sampai ka Cilo. Isi kamera duo. Yo, hari ujan. Tigo lo lai kamera lai. Kamera si Iyo, kamera rusak je bawa yo lai. Hari ujan kan? Iyo. Pai bataduah. Alah, kanai, apo, lah kanai intai lo tas. Itu. Pai ka Solok tadi lah kan, mandi angek. Tibo di angek tu baju den lo ilang lai. Baju kemeja den. Tu den bawa baju lampih, bawa baju serak. Tu apo? Yang paliang, ndak, ado serius nanyo, di antaro barampek tu, ah. Seru. Seru. Ba tu, alasan ah. Inyo gai dah, wah. Iyo. Siko jo juang dulu tu. Hah? Siko jo juang. Indak, gilo ah. Tu nasi mangapik ka cowok tu dari dah. Gaya banyak. Betul lah, dia lah sama gonceng padang. Pulang sekolah dulu ah. Iyo. Dia pulang sekolah kan, nyo tu. Nyo bawa dah. Pacik-pacik lutut den dah. Aduh. Awak dah lah pacayo je dia orang. Sajak tu den duduak se den di basi tu. Di basi lakang tu den duduak dah, maraba-raba gitu aku. Tapuak tangan yang lain. Tapi ado urang, iyo kecek urang. Siap. Terang lo beko dek ceweknyo beko. Emang iyo mah. Jadi dak tahu doh ah. Tu urusan ang lo beko inyo ko mah, kok tarang inyo ah. Di kamar den barangkali nyo coli dang. Cie, cie. Ayo baduo tu iyo. Kalau lah di rumah, kalau lah di rumah ang nyo, ah, duduak nyo di muko laptop. Gitu. Pasti nyo main pik ang lai tu mah. Tapi parah siat lai. Bangkok parah siat. Banyak ditonton di laptop den dang. Tapi saparah-parah siat parah ang lai. Manga parah den? Manga simpan di laptop ang? Iyo, inyo pakai laptop den. Iyo, kan ang simpan di laptop ang kan? Inyo langsung ALT, inyo rest kayak sleep gitu ya dang. Baru sleep tu dah mah ado bokep lai. Baru buka itu langsung ado. Apo carito? Tapi ang, ko dek lah carito-carito lah sini lah. Tapi ang suko lah nonton tu? Indak ah, ndak nafsu den tu. Pernah lah ang nonton surang di rumah? Pernah. Baru patang. Tu, kucek, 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 ya. Itu je lah. Apo carito ko? Alah, apo yo carito itu lah buat. Kadai ko lah bara tahun lah karajo siko, Pak? Satahun labiah. A yang hasilkan? Gaji untuk main top up game aja dia. Tapi bisuak awak pai kan? Iya. Kama? Langkuik Tinggi. Bisuak ado lo video tu, tunggu sajo lah. Tapi tu dari SMA awak rencana tu lah. Iya, mudah-mudahan ujan bisuak ah. Nah, ya jadi bisuak. Bisuak lah. Itu kato-kato urang kini, alah, a day in my life, ah. Jan sok-sok Inggris lah, eh. Ado ngetik bisa, manyabuiknyo bisa. Ngetik dah bisa, dah. Nah, itu. Ang hobi ang a sabana, Buak? Banyak. Waktu tu SMA pernah lo basket? Pernah. Tu? Tenis pernah. Tenis pernah lo. Tu? Mangawan-kawan golf pernah. Ah, ndak main doh. Ndak. Tu? Anu, kalau olahraga bisa den. Reket bisa. Baranang? Baranang saketek-saketek. Ndak yakin den. Ya kan saketek-saketek lai mah. Ndak. Pandai tapi saketek. Banyak bebannyo. Ndak, ang ndak bisa baranang tu. Ah, awak baliak ka PGRI 3 ya. Guru yang paling ang suko di PGRI 3 tu sia? Sensei. Baa kok suko? Ndak suko, suko ang ko suko a ko? Suko, mukasuik den tu parajanyo. Iyo, sensei. Oh. Ndak, yang wajah ang wajah-wajah cabul nampak tu. Ih, gilo ah. Baa kok ang suko baraja jo sensei tu, padahal ang ndak mangarati bahaso Jepang. Ah, dari sensei tu den bisa mah. Arigato gozaimasu. Nah, itu sia pandai yo. Iya kan, terima kasih. Parah dah. Sensei. Iya. Yang paling maleh ang baraja samo guru tu. Biologi, fisika, kimia. Padahal jurusan ang IPA. Iya. Saya jurusan IPA, banci. Nah, itu. Tapi den kalau untuk jurusan IPA den paling sanang baraja den kimia. Ado samo ibu apo tu, ibu tu lah pensiun waktu tu, awak kelas 3 mah. Ibu tu magiah soal, manyuruah awak mangaraja LKS. Takana, takana den. Takana, takana. Ibu tu manyuruah awak ngarajoan LKS, karajoan halaman ko aja. Dan ibu tu catat isinyo di papan tulis. Awak tinggal nyatat se nyo urang, ndak pikia doh. Tapi yang paling kesal den biologi. Nyo bae den jo apo, ah, tu? Penghapus. Penghapus papan. Iya. Kok bisa? Kok bisa kanai bae, ya? Biasolah, ado maleh baraja. Samo wali kelas, aman. Aman. Wali kelas. Aman sih. Duo, tigo. Aman. Den, kalau den, pernah takanai guru tu, den. Ado. Kayak wali kelas awak kelas duo. Ado yang agiah hasil. Oh, iya. Kelas duo tu. Bu Aulia. Oh, Bu Aulia, iya. Bu Aulia. Ado yang agiah coklat tu mah. Iya. Kan nyo ndak masuak-masuak tu di sekolah tu. Ceweknyo sakik. Nah, den ketua dulu kan. Jadi disuruah den. Ya, caliaknyo lah ya, iyo bana sakik yo. Tu den ndak mau rugi doh. Minyak Honda ndak ado doh buah, den pai di Seru. Minyak Honda ndak ado doh buah. Gaji den pitih 30 atau 40. Tu baa lah. Ndak pai lah den nyo. Den bagi duo pitih tu di Seru. Ya, misalnyo tanyo dek ibu tu, baa yo sakik, iyo bu, parah sakik. Mangecek se payah nyo, cek. Tu samo guru olahraga, cek. Guru olahraga pernah lo den pai. Guru olahraga sia yo? Pak Wan, Pak Wan. Pak Wan. Nyo suruah den, waktu tu kan, kayak lomba antar sekolah ko. Tapi cerdas cermat tu? Indak, tapi beda olahraga. Bola. Tapi den lompek jauah. Disuruah den datang ka GOR. Ko pitih uang makan, jo uang transportasi. 50 ko dah. Iyo. Ndak pai den doh. Ado soalnyo masuak bola tangan mah. Bilo? Tapi den ndak buliah dimainan doh. Iyo, ang badan ang sakarang ko, ah. Mah, bareh den ketek dulu mah. Mungkin lain waktu awak kota samo kawan-kawan yang lain. Dan bisuak Bisuak pai kan, jadi kan? Jadilah. Ah, bisuak awak buek video vlog, vlog pantai. Vlog. Ado tajuk deh. Video-video apolah, kayak, apo namonyo? Bagi tahu kalau di situ ko ado tampek yang indah. Jalannyo baa, itu segala macam. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.